Pasighat teke hilo, hilo ke longa hi 10 December 2021. Hilo ngo nokke rani holo tokdung iname nom anyong kari holo tokdung. Hilo rokom alo. 6 baji kera holo ngo puido ko. Iname dem deke pa. Iyem nom ingkenam de ngo Adi ke sisa lok kenname Pasighat no him. Gan him hekoi goktuan, kapai goktuan, emla idu em no gokto emla ngolu tadung ko iname. Hilo ngo nom anyong ko demna ingkido munom. Him gan him noya gokton ma kapai iton. Hime ngolume gan him gokdo allen bone ingko. Oye miyam so. Oye miyam so. Murku telok. Abuko. Kendung. Ngolum ye botoki. Adi culture ingkolo. Iname bu alla aina ha hem gok bolang kamla. Iname ngok gan dem kala, ontora kiri dem kala. Mane bege lunying gongnying gok so kadu tu. Iname beme not boltu kiri tekba bem anyong ko lude lut ko. Ai, dem ni nai. Oke. Mane bodo la lu aname ko kadung ai. Ande iya name ko dem iya ikul bom tu la ngo tuning am itok. Ila music ila harmonium ila. Takam no ai. Ngo kok dingam All India Radio Pasighat lokom recording am iwata. Oh, acha, acha. Demilo, hilo nom ngo, demna ngo tokbom dun. Iname nodem anyong ko ngo, ngoluk tat ko la Adi e kom, iname no hiang hiang na kirare kom, anyong ngo mua hilo ku e. Dem gan dem anyong ngo gok bikui ke emlan, gok ek dui line ko mane, anyong gok tu bikui. Cha. Aba, abu, molang kuma ngadu da. Ma, ngado kom. Buye pan dodong, ao tidung, kuna pak kuma. Ma, ida banyak. Ida mai, oke, pak kedam pak kuma, dan latak tap ya. Oke. Adi ke sisa loken name Pasighat no. Arunachal badak loken name Pasighat no. Adi ke sisa loken name Pasighat no. Arunachal badak loken name Pasighat no. Sodiya ke aji obue anggino. Sodiya ke aji obue anggino. Silong ke myobo obinge anggino. Silong ke myobo obinge anggino. Adi ke sisa loken name Pasighat no. Arunachal badak loken name Pasighat no. Emla na? Sodiya ke. Sodiya ke aji obue anggino. Sodiya ke aji obue anggino. Silong ke myobo obinge anggino. Adi ke sisa loken name Pasighat no. Emla nai. Ekdom gaya lo de. Mane he myobo lukumang hila mala ke kokdi hi. Ai. Myobo mem da. Myobo obing. Nepa homoi delo silo be headquarter ito hona holo. Den kuma tunguli. Dek mubom do hal bu allen. Ma bu abu de. Oyem yomso. Oyem yomso abu de kenna koi. Ne ekdom gaya lo. Are kenna rungkona. Delok ke nom ngo him ekdom koi dalo do hilo ke longa holo ngo nom kenkaku. Iname him longa him ngolu him gan him nongko ngolu. Telo, pahet telo kom akoda gokkilang kupa. Goktung kumang kom gokkilang kupa. Ai, iname airu do nom ngo hilo paglai di, goglai di. Airu do. Airu. Ngolu hilo Rani ke Tain Tamuk. Bu ACLS lo melo kono. Airu pego iye botuai. Mythological instructor kom bu boje ke boto. Aru bí ngoluk holoke ACLS lok yelang yela Donyi Polo Diphi YK. Em talo mi bok emin kena bojen ko bí. Hikom ngok boklen boname, tuning ai. Diphi ke Donyi Polo ke kiri. Oh, airu do. Rupak ngo tokom dolung hol dulang kula, dolung em ngo wap, dolung Rani Bane Kebang secretary ekom ila. Oh, airu do, airu do, airu do. Airu do. Aiye, kar gilang ko. Cha. Ai, ai.